Живой волк лежит. Раненый. Десять. Что это цимба? А. Ага. Көз қозғалып жатыр. Демалып жатыр ғой. Ие, ие. Это четвертый. Третий, третий. Так, третий, да? Ие. Төрт таңын алып алдық қой. Төртеу ие, Маш. Арланды. Что, атсайын ба? Учит етпесін. Давай, давай. Все. Окей болды. Ал. Болды, болды, болды. Тағы атайын ба? Жоқ, жоқ, тиспе, тиспе. Да мучится он, по-моему. Аскал какой, а? Все. Біттің, наверное. Жақындап түсіріңізші, аскал. Бұлда. Бұлда малды өтейін. Мушты.